Aka gakecuru ko kadataha ubu kagiye mu byo kuregeteza amajambo, ubona ko wogira ngo nta kandi kazi atari ako kuvuga impunzi zigira. Ego, karibu karibu karibu. Mbega wewe wama widoga gusa, hewe uragerageza uzurareka no kumbabaza n'ibindengamiye, dore si bike. Ubu mama yagwariye muri Zambiya, mugabo sishobora no kuja kumugwaza. Kweli kubuze itike none? Itike ndayifise, naragurishije utugori, uduharage, utuntu nk'utwo nyene. Itike ndayifise n'ukuri, ahubwo bisaba icyangombwa kugira ushobore kurenga imbibe. Ivyo baradukuriye inkoni ku gishitsi ko bidakunda. Erega dufunzwe icamaso. Aha ntihavuzwe ibyo gutahukanwa ku gahato abantu no kuja hanze y'ikambi wogira ngo ni ukwiyahura. Ubona ivyo vy'ivyangombwa uvuga ari byo bibaraje ishinga wewe? Bamwe birirwa barigisha ngo kubihabwa n'uburenganzira bwacu, babikura hehe? Haba harimwo no kudushinyagurira canke no kuturatira ko ayo mategeko ari igikanganyoni. Uti igikanganyoni? Ivyo vy'ivyangombwa niwe wenyene bigisigaye mu mutwe, abandi twariyakire nta nico kubikora ko gihari. Iyo aba batatwirukana bagashaka bakabigumana, ubona bo twemera basi no kwidegembya hanze y'ikambi canke n'imiburiburi mu bihugu bibaye. Erega hariyo inzira. Rimwe ni hatari kweri, umva ari ukubaho uko babishaka, ibisigaye tugatega umutwe nk'abamobwa. Sinzi ko tuzobona aka kaga kadusiga. Emwe ego. Ingingo ya 33 mu masezerano y'i Geneve yo mu 1951 niyo mutima w'ayo masezerano, kubera ko ivuga ko ata gihugu na kimwe cateye ko umukono gifise uburenganzira bwo gusubiza impunzi mu gihugu yaje ivamwo. Iyi ngingo nyene iranashigikirwa n'izindi ngingo nyinshi, harimo n'iz'umwidegemvya impunzi mu gihugu yahungiyemwo, nko mu ngingo ya 76 ivuga ko impunzi ifise uburenganzira bwo gutembera mu gihugu cose yahungiyemwo, hakiyongera ko ingingo ya 27 na 28 z'ayo masezerano nyene zivuga ko kuronka ivyangombwa biyiranga, yaba ikarata ndangampunzi canke urupapuro rw'inzira rwa pasiporo, bituma impunzi igira uburenganzira busesuye bwaba bwo gukorera mu gihugu canke hanze y'igihugu yahungiyemo. Kutubahiriza rero izo ngingo zose mbere n'izindi zigize ayo masezerano ni uguhonyora uburenganzira bwa muntu. Ako ni akamo k'ishirahamwe riharanira agateka ka zina muntu na cane cane agateka k'impunzi CDHVK, ifatikanije na Radio Peace FM, ijwi ry'ugwaruka.